Sports. Agsango manen the Filipina tennis star Alex Yala kini world number 14 Linda Noskova iti round of 16 iti BNP Paribas Open iti Indian Wells, California itangal daw. Ganda din ti Pinay star ti kabaylan ni Noskova iti dakdakkel nga stage. Malagim nga namindua gundaway nga inabak ni Yala ni Norkova kas junior players iti dagitoy iti 2018 Les Petits ken iti 2020 French Open Girls quarterfinals. Sakbay ken Noskova segon iti records sa kapuluket maysa nga tennis player manipod Czech Republic iti nakasango ni Yala nakaabakan na amin dagitoy iti professional career na daytoy ita amasukat ti kabaylan ni Yala kontra iti top Czech tennis player. Iti agdamay game ni Noskova iti pwesto a number 14 iti WTA rankings bayat na number 32 iti Pinay tennis sensation. Agsangod iti 2 oras teras 11 itanga aldaw oras ni Pilipinas posible iti center court. Para iti IFM Sports dayto ni Idol Joey C. Tatak IFM IFM News. IFM News. IFM News. Sports.